Semakin hari, Ibu kok makin cantik. Udah, Ibu gelah dengan dia. Makanya gelah, bagus. Wénten titiang atur ring Ibu mangkin, saja wénten wios, wantah wénten parang susah. Napi sané tunas titiang ring singgih Ibu? Sampun. Yén cara gedéné, kasih Ibu kepada beta tak terkira sepanjang masa. Hanya memberi dan tak harap kembali. Kénten singgih Ibu, dengan pamean titiang. Lah, mesti dicinta, kurang. Yén suba kéné, bos sing becik, kan? Apa tetagihan Déwa? Telas, bagi Déwa, tidak ada. Men para kali perut, suba man. Sami pun yo, pun yo lah. Nah, ini sebelah. Gula nasi jadi. Nasi jadi. Nasi mas. Di sini lain sebenarnya. Nah, pasal orang nasi dia. Nasi mas. Oh, nasi mas. Jadi bagus. Yén nunduk kesenengan Déwa matajen, moga ibu mula sing ngidang lemah. Duh ajin Déwa jenengan patuh. Senengé patuh karo Déwa. Nah, iya, iya, nah, suba sayaga. Suba mana apa? Paling isih, isih gelah, bani Déwa. Oh, jadi, jadi. Dan Saja. Satondén Déwa, Déwa Minang, no. Ada ide Tuhan ini. Apa? Ya, miko sampun wis semangat saya. Nah, beda. Sebagai seputra, wajib melaksanakan perintah dari Ya. Jadi bagus. Déwa sebenarnya itu masih parekan saya gelah. Adané dini di jagat Mertalu, ibu maraga istri, ngisiang sesukat ketinggal olih Ida Raja Déwata. Ajin sing sida bani bunga raos. Rasa guna lajeng bani bunga margiang swadarmaning Sang Maha Ratu. Margiang ané madan panca siti darmaning Prabu, pamekas maju tanpa banda. Manipuan yén ada lantas mesep, ada yuda kekéngkénan ibu. Oh, kita mangkin. Jadi, jadi yéng. Makeber rasa. Jak sing marasa tanah. Sing marasa tanah. Ngarpet tuh. Eh, dingeh naik iki. Oh. Ambil. Jemak, jemak. Jani berangkat langsung, langsung. Jangan ditunda-tunda. Oke, langsung jadi. Jalan. Iya, jangan. Wah, wih, ini persis cara tukang batu. Batu aku makala kadi, nah, jani kamu. Nah, kalau masuk. Eh, masih kenal masuk. Iya. Ya. Jadi semua tetap ini kita. Apa kau minta kalau ini raja belanja pas kau sih? Boleh aja. Oh. Aduh, kayu kemah. Sepi bumi di jauh. Kén sepi, sepi. Kén, kén, sepi. Ya. Tuh. Ya. Tuh, cek dulu. Dia. Mantap. Cewek. Melek bumi di jauh nih. Bumi belah 5 tahun. Melek tuh. Tuh. Ya, 5 tahun, 1 kilo ada jalan. Hah? Mau kojang, ada jalan, Mas. Wih, Mas. 1 kilo ada jalan, 1 kilo mesti, Mas. Aduh, Mas, Mas, tapi ini loh. Mas dagang mie ayam, Mas dagang bakso. Ada yang jadi Mas. Masih ya, Mas. Hampir jadi kulit, kulit, kulit. Lupa. Saya, Paman. Paman, tadi gelah takon. Adi nu tidak ubig di sini. Iya, adi, adi, adi. Ampura, ya, ampura, ampura. Please, Ayu. Yén ibu niki ngomongin di band. Oke, ini. Sing bagus kira rencana ini. Mengrauh Ida Déwa Ibu jani nak suba nyeduhin ibu. Ibu Ida Déwa ni suba uling telu nyalanang pengalaman ni. Ida Déwa bakal jangkep ibu. Sareng okan kesayangan ibu. Sané mapesengan Diah Chandra Kemang. Diah Chandra Kemang. Diah Chandra Kemang. Pasti cantik. Menang napi bakal Déwa tepang mereka. Niki sampun ibu sané nihnayan. Ayo, Ni Déwa, ring aring, Ni Déwa, ni. Niki sampun. Ini, tenang, tenang. Ah, aku percaya. Percaya. Sebelum musuh. Iya. Bagus, ya, Lagi sebuah apa? Déwa langsung. Lagi mager, dia kecil. Ini kuburan I Déwa né. Nah, né baru sekarang. Nggih. Punya empok, punya empok, empok, empal né. Nggih. Empok, empok, empal, empal. Oke, oke. Kan sing lepak ya, jauh rumah ini, jauh rumah ini, aku. Aduh. Yang sebenarnya main yang ngajak kecok-kecok gitu, orang danau. Cil. Ya. Cil, sudah jawab, Cil. Terus ya. Makan. Mau makan kain. Yén cang ajak kotoran né mokoh ento, kan tawang ké, kan? Mokoh kéngkén maksudné? Ratu Déwa Agung Istri. Oh, ajak Ratu Déwa Agung Istri, ya, tawang, ada gelarné. Sira wastané? Pesing. Oh, pesing ané. Anak Agung Istri Agung Ayu Diah Chandra Kembang. Chandra Kembang. Ada malu dia punya ilmu. Oh. Kembangnya malu nyampe. Dia. Kembang. Dia. Artinya anak lu. Oh. Chandra. Chandra. Artinya bulan. Bulan. Kembang. Kembang. Kembung. Kan bulan. Iya. Putar. Putar lagi. Nah, ya, ini ketawa ya. Cara kucing menyonyo. Cara kucing dia bantu. Wéh, makané nengéng, matur, ngidem, ngigel, wéh. Nengéng, ya, nengéng, oh. Nengéng, anu? Nengéng, oh, nengéng. Tertoké. Tawang ké, ké, nengéng toké, ya? Nengéng. Toké. Ah, yén ketemu ya, cewek, bikin tek. Ah. Jorok lagi. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Nah, sekarang jangan. Ayo, ayo, ayo. Ah, cewek, ayo. Yang mau beres, nah, gerak maju. Ah. Ayo, sekarang. Hai, cewek. Jangan, ayo. Ah, iya. Kamu tahu nggak persamaan kamu dengan makanan? Ah. Persamaan kamu dengan makanan sama-sama bikin kenyang. Maksudnya apa ini? Sama-sama bikin. Bikinnya basah, basah. Kenyang apa nih? Kenyang tadi, yang punya Jawa. Wareg, maksudnya wareg. Wareg. Bongok, bongok. Gitu, sekarang. Iya, iya. Hai, cewek. Ah, bapak kamu jualan sate ya? Wah, siapa bilang? Iya, mungkin kau besar. Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu gitu, Nay? Bang, ayo sih. Pakai mie, mie. Wah, sih. Kan mie gitu. Mie ini tadi. Mie. Kok tahu? Ah, karena kau telah menusuk-nusuk hatiku. Pantun jadi pantun. Pantun, Pak. Pantun. Oh. Ada Melayu, Pak Guru. Bunga itu jangan dipetik. Ah. Iya. Oh iya, iya. Bunga itu jangan dipetik. Iya. Nanti langit bisa kelam. Ya. Engkaulah wanita tercantik, kurindukan siang dan malam. Weh, asik. Puji. Iya, iya, iya. Pantun. Oh, buah bunut, buah apel. Walaupun kamu gendut, pengen aku kaplak. Kok tak usah, kok kasih kurang. Yén mau pantun itu gelah kerajaan pantun. Oke. Ais, ané ada di Bali ini orang sing lah. Wih. Buleleng Seririt Singaraja. Tapi ada dia. Céléng nyeririt kadang. Itu rayu. Pantun masih nih. Burung kepret makan salak. Ada nih. Suka. Ngerahin pantun apa sih jalan polos? Pengending. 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 Nah, pengending. Jadi kayak apa? Oke. Kau wanita termanis, coba lihat diriku. Cobalah tengok pohon dan jati, dahan dan kebun basah semua. Terima kasih, saya Ukir mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bulan Bahasa. Apa ini? Lo, Hai. Inget ké lo, durasi pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi sana. Garang lebur iraga pedabuan. Lo, inget ké lo di bongkol dieng. Bongkol pangané. Lo dadi jangin, beli ditu dadi kecak. Jalan jani majangeran. Kéto pelayanan tugas iraga nu cerik. Liang, liang, pelayanan jaman Pelayan Ketut, Ketut kan. Milik motor ini saya, milik motor ini saya, motor Badung kegiat, motor Badung kegiat, kegiat buah batu. Batu ake, batu ake, saling ngedengin, saling ngelutin. Tiba-tiba. Terima kasih, kami tak R3, Rahujir, Rasokan. Rauko. Rauko. Mati lah. Yang disebut Rauko. Yang ini Rah Wirakencana. Wah, Rah Wirakencana. Rambut panjang dalam sana. Ngelesik madon indah. Gendong, gendong. Itu, itu. Ya, kapal kita dulu, ada. Letak rambut, pergi ke salon. Cakep. Cakep. Main layang-layang sambil bawa pot. Cakep. Meskipun bodi saya seperti galon, kalau goyang, pasti hot. Yes. Tinggal di belakang. Sebenarnya nak tapi itu tujuan Beli Agung niki. Nah, ada sing boyong-boyong ini yang Beli Agung ya. Durung bebaosan. Ajak nonton malih di Bang. Nggak pesekat jadi. Oh, pesekat. Terus. Bingung lah jawab. Aduh. Keterangan rakyat penonton. Bingung lah jawab. Bingung tuh. Eh, apa lagi? Yang penonton ngerasa bingung agak keliru. Ya kan, aku dong. Ada udah. Adi? Ini Beli Bagus, buin buka. Maksud tiangnya, kénten. Beli Bagus. Bagus. Warna, warna, kénten beli. Jadi, bapak kamu jualan sate ya? Kamu kok tahu gitu? Oh, kok tahu? Ulang, ulang. Bapak kamu jualan sate ya? Kok tahu? Ya, soalnya kamu hitam. Woi, tidak ada latihan di situ. Ya, ya, cara, di, tapi itu dari sekarang-sekarang. Kira orang selom. Kan orang selom. Yang selom, yang kekek. Kekek. Yang selom itu timpal manis. Manis. Selom manis. Selom, selom manis. Cara buah manggis, dia pin selom, liu melati. Kumisnya tipis. Makanya manis. Liu ngelah pipis. Selom. Mau kumis tipis, manis, kalau mau pipis. Selom manis. Ada lu, segitu, segitu. Pergi aku. Lulus nih, kan? Berarti ada nih, dia juga. Saya perlu ada orang menjadi langsung mesum. Ada ini. Wih. Kita masih parah. Dan ini ngomong gitu. Ngomong apa? Ya, saya nanya lagi. Oh, gitu. Ya, oke, ngomong sebelah nih. Ada ayo. Ini. Ini. Ada kok. Ada ayo. Ada ayo. Ini beli. Ada galak. Bes. Ada ayo. Sama juga banget. Tapi Thomas ini. Adi toge. Sorry. Emang, emang leluh dan buluh itu tidak bisa dikeringkan. Adi, adi. Sampai juga karena ini. Banyak sekali. Aja nanti ini, ya, ini. Untuk itu masih. Wah, Patih Agung. Paling sebuah ujung di murah-murah. Woi, cek betul, ya, sing cuk. Sing ada. Nah, tetep aja, ya. Jadi, ini aku, Pak, juga, pemikiran dan juga pemirsa. Bersih-bersih, kurang segar, nyaman, tuh. Ini, tuh. Kéwala, mengerti kanti sakit. Sawiréh dini raga nunas lungsuran, nunas ajeng-ajengan. Pang cara mata. Pang.